teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te reo, te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi ia tō tātou Atua te pārururaʻa ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi. Nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai i te reo, te tiʻaturiraʻa o tō te pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, tae noa atu ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai nei, mai niʻa atu tō ʻoutou mau faurao, ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te mau motu ātea, ʻaita ʻoutou e moʻehia ia mātou, e tae noa atu te mau hoa here, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i roto pū ia tātou Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Tae noa atu ia Mami Germaine. E, ʻia ora na Claude. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Fredo, ʻia ora na atoʻa tātou, ha? Tae noa atu tō tātou nau taʻata haʻapaʻo pitopito, Tauhiti, tae noa atu i Tioti, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa rā i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te mau hoa here, e faʻahoʻi tātou i teie haʻapiʻiraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua, e nāna e arataʻi i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia ʻohipa mai, mai roto atu i te Vārua Maitaʻi, i roto i te mau tāvini tātaʻitahi. E i ʻōmuaraʻa i te reira, nā Papi Willie e faʻaoti mai i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru nō te poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou i roto i teie piha mātauhia e mātou i te ʻohipa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻua ʻite ʻoe i tō mātou i tae mai ai nei, nō te hōhoraraʻa i te tahi vāhi, nō roto mai tā mātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, tā mātou i tuatāpapa. Parau mau tō mātou Atua, nō te fifi teie haʻapiʻiraʻa, tē tāparu ra mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia ʻohipa ʻāmui mai roto pū ia mātou, ʻia nehenehe mātou, e tae noa atu i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite i te faufaʻa rahi o teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou nō teie taime nei. Nō reira, parahi ʻāmui mai, i roto pū ia mātou tātaʻitahi i ʻō nei, e ia rātou atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe haʻapurororaʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia tae i te faʻaotiraʻa, i te ʻiteraʻa i te faufaʻa rahi o teie mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i vaiiho mai nō mātou. I roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atoʻa mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Papi Willie, tā tātou pure. Nō reira ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te parau nō teie haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāmaha, ʻoia hoʻi te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho ia Etera rāua ʻo Nehemia, e tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa maha nō teie hepetoma, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau o teie haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i mua i te pātoʻiraʻa. E te ʻīrava tumu nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma i roto i te Etera, i te pene 5, i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra teie ʻīrava i te taiʻoraʻa, alors, Esdras chapitre 5, au verset 5, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, tē hiʻo mai ra rā te mata o tō rātou Atua i te feiā paʻari ʻāti Iuta ra, e ʻaita atu ra rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra, e tae noa mai ra te parau a Tariu. I muri mai i te reira, hiʻo mai na tātou te ʻōmuaraʻa o te mau pātoʻiraʻa, i muri mai i te faʻaitoitoraʻa a te mau perofeta. Nō reira te taeaʻe Fredo, i niʻa iho i teie faʻaitoitoraʻa o tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, e tē faʻahitihia nei te parau nō te faʻaitoitoraʻa o nā perofeta e piti, ʻoia hoʻi ʻo Hatai rāua Tetaria. E i niʻa iho i te faʻaitoitoraʻa, nō te mea ʻua rau te mau faʻatāfifiraʻa nō te pātoʻiraʻa, ʻeiaha te paturaʻa o teie hiero, ʻia tupu ʻia oti terā rā, ʻia ʻite mai tātou i mua paʻi e tō tātou Atua, ʻaita e ʻohipa e mau nō te mea, ʻo te Atua iho te ʻohipa i roto i te mau tāvini, te mau faʻatere o te fenua, nō te faʻatupuraʻa i te tāpura ʻohipa. Te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi, poʻipoʻi ʻāpī, mahana ʻāpī, e hau atu ā e feruriraʻa ʻāpī i roto i te parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, terā rā, e hoʻi riʻi mai hoʻi ia tātou i roto hoʻi i te manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai na i roto hoʻi i nā mahana i maʻiri. Nō te mea ʻia ʻite na tātou, ʻia māramarama tātou i roto paʻi i te ʻōmuaraʻa paʻi. E parau tātou i roto i te matahiti 536, e tē parauhia ra te ʻōmuaraʻa te reira, taua matahiti ra, te parau i te haʻamauraʻahia te niu, e tae noa atu i te parau nō te fata. Tē taʻa ra ia tātou, i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te paturaʻa i teie hiero, e tē taʻa ra ia tātou i roto iho i te mau matahiti i muri mai, e tē parauhia ra i te matahiti 535, e tē ʻite ra tātou ʻua i roto hoʻi i te pene 4 o te puta Etera, e tē ʻite ra tātou i te mau taʻata e haʻati ra, maori rā te mau taʻata nō Tamaria, e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa ʻia tāpeʻa teie ʻōpuaraʻa a tā te ʻĀti Iuta e rave nei nō te paturaʻa hoʻi i te hiero o te Atua. Mea ʻia ʻite mai ra tātou, nō tua paʻi te reira mau haʻatāfifiraʻa, ʻia hiʻo mai tātou i roto hoʻi i te matahiti 520, te matahiti i roto i te faʻatereraʻa a Tariu, e ʻua hōroʻa-faʻahou-hia te parau faʻatiʻa, i roto hoʻi, ʻeiaha te parau faʻatiʻa, te faʻaitoitoraʻa i te mau taʻata atoʻa e tae noa atu ia Etera, nō te paturaʻa hoʻi i teie parau nō te hiero, e faʻaoti-roa-hia teie parau. ʻUa ʻite terā tātou, mai te mea tā tātou i tuatāpapa ananahi nei, nō niʻa hoʻi i te parau tā te Atua i tono i tōna nā tāvini perofeta, nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, e tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te matahiti 515. Te parau te reira nō te hiero, e nehenehe parau i roto i terā nā matahiti mai te matahiti 536 tae noa atu i te 515, ʻua oti roa te parau nō te hiero. Teie rā, ʻua ʻite tātou noa atu ā paʻi ʻua oti te hiero, e tē vai ra te ʻōpuaraʻa, e patuhia te ʻāua, nō te ʻāua, haʻatiraʻa ia Ierutarema, e ʻua ia patuhia, nō te pārururaʻa hoʻi i te parau nō te hiero o te Atua e tae noa atu i te oraraʻa o te nūnaʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, tē vai atoʻa hoʻi ra terā mau haʻatāpūpūraʻa. E ʻite mai ia tātou i roto hoʻi i te pene 5, haere mai tātou i roto i te pene 6, e ʻite ia tātou i te mau ʻāʻamu. E tē taʻa ra ia tātou mai te ʻōpuaraʻa nā mua roa ia Turo, nō te paturaʻa, e muri noa mai tē vai nei teie mau ariʻi, muri noa mai ʻo tē tiʻa mai ʻua pohe ʻo Turo, ʻua tae mai ia Ahatura, te tahi atoʻa te reira o te parauhia ra te ariʻi, i terā ra tau, e hau atu ā, e faʻatere ra i roto i te reira nūnaʻa, e tē parauhia ra i roto hoʻi i te anotau o teie tuahine e parauhia ʻo Etetera. E tē ʻite ra tātou i roto i tōna tau, ʻaita atoʻa te manaʻo o te parau o te Atua i roto i tō rātou taʻa ʻē aʻe paʻi, te oraraʻa i orahia e Turo, teie ariʻi ʻētene, mea nā roto hoʻi tā te Atua ʻohiparaʻa i roto i tōna ʻāʻau. E tē ʻite ra tātou i muri noa mai hoʻi te mau ariʻi, tae noa atu ia Arateharateta. E tē taʻa ra ia tātou, ʻua hoʻi faʻahou mai ā terā manaʻo, tā te Atua e paraparau i teie taʻata, ʻia paraparau, e hau atu ā tā Etera i ani nō te faʻaoti-roa-raʻa i te parau nō teie hiero. E tē ʻite ra tātou ʻua nahonaho, 515, ʻua oti roa te parau nō te hiero, oti nahonaho. Teie nei, e au te ʻāua te patu, ʻia patuhia, ʻua ʻite tātou ē, e anotau ia nō Nehemia, tā tātou e tuatāpapa mai, hohonu atu ā, i roto i te parau nō teie paturaʻa i te parau nō te hiero. Teie nei hoʻi roa mai au i niʻa i te manaʻo o nā tāvini nō te Atua i faʻataehia e tono haere i ʻō e faʻaitoito i te mau taʻata. Mai te reira atoʻa hoʻi te parau, nō te mea e te parau ra nō tō rātou mataʻu, te nūnaʻa ʻĀti Iuta mataʻu rātou i te mau ʻohipa e tupu ra. E ʻua tono te Atua i teie nā taʻata nō te faʻaitoito. Mai te reira hoʻi, hoʻi mai tātou i tō tātou oraraʻa i teie nā tau. ʻIa paruparu na e hoʻi te mau taeaʻe, mau tuahine i te oraraʻa faʻaroʻo, tē vai ra hoʻi, e au hoʻi te mau taʻata o te Atua ʻia tonohia nō te faʻaitoito faʻahou. Nō te mea te hōhoʻa teie tāʻu e hiʻo ra, i roto i teie nā perofeta, e rāua, e te parau ra, e ʻeiaha paʻi haʻaparuparu, e faʻaitoito nō te mea tei piʻi iho te Atua, nō te mea te paraparau mai na tātou, terā manaʻo hoʻi, niʻa hoʻi te hātai, terā parau faʻaitoito, tei piʻi iho nō te Atua, Mai te reira atoʻa tātou e hiʻoraʻa terā, nāʻu tāʻu hiʻoraʻa, mai te reira atoʻa i roto i te ora, ʻite tātou ʻua paruparu te tahi mau taeaʻe i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻua hoa terā manaʻo e haere faʻaitoito, faʻaitoito, faʻatiʻa faʻahou i niʻa, ʻia ʻanaʻanatae ʻia hoʻi, i nō te paturaʻa e hau atu ā, nō te rohiraʻa, hōʻēraʻa i roto i te ʻohipa tā te Atua e hōroʻa mai, te ʻohipa o te ʻĒtārētia, nō te faʻaoti roa e hau atu ā, nō te faʻaineineraʻa i te ʻĒtārētia, nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Faʻaora Ietu. Te mau manaʻo terā i roto i teie hiʻoraʻa nā perofeta, e piti e te haere atu e faʻaitoito i te mau taʻata i roto i te mataʻu, te mau ʻohipa e tupu ra i Ierutarema. Māuruuru te taeaʻe Fredo nō niʻa iho i teie review-raʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, nō niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa te faʻaitoitoraʻa te mau perofeta. E te poʻipoʻi e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua i niʻa iho i te faʻaearaʻa i te mau ʻohipa, e ui tātou nō te aha teie faʻaearaʻa, e ʻua rau te mau faʻatāfifiraʻa o tei ravehia e te mau ʻenemi. E nō te mea i roto i te Etera i te pene 4 i te ʻīrava 1, e ʻite mai tātou, e tē faʻahiti ra ʻo Etera i roto i tāna pāpaʻiraʻa, te parau nō teie mau ʻenemi nō Peniamina mai, e tē faʻatiʻa ra te pau i te hiero nō te Atua i ʻĪteraʻera ia nō Iehova. E nau ʻīrava tumu o tā tātou e nehenehe e ʻite mai i roto i te ʻīrava 4, i te ʻīrava 23, Māmī Germaine, tē nā ʻō ra te uiraʻa, e aha te ʻohipa tā te mau ʻenemi e rave nō te tāpeʻa i te ʻohipa i Ierutarema. E taiʻo tātou i teie nau ʻīrava e piti, alors, Esdras chapitre 4, versets 4 et 23, à la page 482. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 o teie pene 4, e ʻua haʻaparuparu mai ra te feiā fenua i te rima o tō Iuta, e ʻua faʻahepo ia rātou i te paturaʻa. ʻĪrava 23, e tē nā ʻō ra ē, e ʻia taiʻohia te reta a te ariʻi ra a Aretehatateta i te aro o Rehuma e Timitai, e pāpaʻi parau, e tō rātou atoʻa ra, haere ʻetaʻeta atu ra rātou i Ierutarema, i te mau ʻāti Iuta ra, e ʻua faʻaʻore atu ra i tā rātou paturaʻa, mā te pūai e te mana. Māmī Germaine, i mua i teie uiraʻa, e aha te ʻohipa tā te mau ʻenemi i rave, Māmī Germaine, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tātou ē, i roto paʻi i te tāpura ʻohipa a te Atua, tē ʻite ra tātou ē, tei pīhaʻi iho noa te ʻenemi. ʻEre, nō te ʻoreraʻa ʻia faʻatupu i te mea tā te Atua hinaʻaro, e tē ʻimihia mai, ʻimihia nei ʻia ʻore te reira ʻia tupu. Māmī Germaine. E, parau mau, ʻeita, parau mau roa, Claude, tā ʻoe e parau ra. Tē ʻimi nei te mau feiā hōʻē haʻafifiraʻa i roto i te patu faʻahouraʻa i Ierutarema. Mea rahi te mau faʻanahoraʻa. Mea rahi atoʻa tā te ʻenemi ʻia haʻafaufaʻaraʻa i te mau faʻanahoraʻa i ʻōpuahia i roto i terā fenua. Nā hea tātou i te pāhono teie uiraʻa, i roto i teie ʻīrava 4 e 23 tā ʻoe e parau mai ra, Claude. E tē parau mai te reira i te 55 ʻīrava, e ʻere hoʻi tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, e ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa. Nā reira mai rā Iehova iāʻu nei. Parau paʻi tātou e Claude, hōʻē ʻohipa e rave anaʻe i roto i te faʻaueraʻa a te Atua, ʻaita e nehenehe tātou haere atu pātoʻi, nō te mea, e nā te Atua hoʻi te faʻanahoraʻa. Hinaʻaro ʻōna ʻia tupu mai te ʻohipa e patuhia e taua hiero ra, ʻia ʻite teie nūnaʻa ē, tē vai ra hoʻi tō rātou Atua. Mai te tahi pae, tē haere mai ra te ʻenemi haʻafifi. Nō te aha? Nō te mea, ʻaita rātou e mātau i tā te Atua arataʻiraʻa. Teie rā pupu taʻata i ʻō nei atu tē patu ra ʻoia i teie hiero, mātau rātou tō rātou Atua ʻia haʻamori. Teie mau feiā, nā rāpae mai, nā te tahi pae, tē haere mai ra haʻafifi tā rātou mea paturaʻa te hiero. Mau feiā terā ē, ʻaita rātou e mātau i te haʻamori tō rātou Atua. Nā reira paʻi tātou te parau, Claude. Nō reira, Te parau ra te Hepera pene 12 ʻīrava 14, e tapi te hau te taʻata atoʻa nei, e te maitaʻi ra, ʻaore e maitaʻi ra, ʻaore roa ia e taʻata i ʻite i te Fatu. Terā te mau manaʻo tāʻu hōroʻa atu, Claude, iā ʻoe. Māuruuru, Māmī Germaine. I roto i te roaraʻa o te ʻāʻamu, Papi Willie, te nūnaʻa o te Atua, i roto i te mau peho o te mau mouʻa e rāterehia nei e te nūnaʻa o te Atua, mai te mea ra e rave rahi mau ʻohipa o tē tupu nei i roto i tōna oraraʻa, e teie rā, i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa a te Atua, faʻahaʻamanaʻoraʻa a Ietu, ʻia paruparu ana paʻi te feruriraʻa, paruparu ana te faʻaroʻo, e aha paʻi te mea e ʻerehia ra i roto i te riʻariʻa rahi, i te faʻaheporaʻa o te mau ʻenemi nō te ʻoreraʻa ʻia tupu te ʻohipa o tē ravehia, tē vai paʻi te tuatāpapa nei tātou i te parau nō te paturaʻa te hiero, i roto i tō tātou oraraʻa, tē ʻāfaʻihia nei tātou teie ʻevaneria mure ʻore o tei faʻahiti i roto i te Mataio te pene 24, i te ʻīrava 14 ē, e poro haerehia teie ʻevaneria i te mau nūnaʻa atoʻa i te ao atoʻa. Teie nei, nō te rave paʻi teie ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro i te rave, tē vai nei te tahi faʻaitoitoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Tē faʻarahi mai ra i niu tā tāua Papi Willie. Allô? Allô? Ei, ʻia ora na. Tei ʻoe ra. E, tē faʻaroʻo atu ra. ʻA parapara mai, ʻa parapara mai. E, ʻia ora na. E. ʻIa ora na. Pedro, ʻia ora na, e Mamie Germaine. ʻIa ora na. Voilà. ʻIa ora na. Oui. Non, j'ai une question. Est-ce que pour bâtir une église, est-ce qu'on peut faire bâtir par une entreprise ? Voilà. Vous pouvez ne pas répondre aujourd'hui, hein. Peut-être demain ou plus tard. Ok, merci. Et bonne journée. Ok, māuruuru nō teie uiraʻa. Papi Willie, mai tāua i niʻa iho te manaʻo nō tā tātou haʻapiʻiraʻa, hou tātou e pāhono atu ai i te uiraʻa tei tae nei. ʻEre, teie nei, tē ui mai ra ʻōna, e nehenehe ānei ʻia hōroʻahia nā te hōʻē taiete e patu i te hiero o te Atua. Teie nei, Papi Willie, i niʻa iho i te tāfifiraʻa o te nūnaʻa nō ʻĀti Iuta, nō ʻĪteraʻera, e tē vai nei tō rātou riʻariʻa, tē vai nei te mau faʻaheporaʻa, e tē faʻahiti ra Ietu i roto i te Mataio pene 17, i te ʻīrava 20. E ʻaita tātou e taiʻo pauroa teie ʻīrava 20, faʻahiti noa rā tātou i te manaʻo tumu tā Ietu i faʻahiti i roto i te ʻīrava 20. Matthieu chapitre 17, au verset 20, nous n'allons pas lire tout le verset. E taiʻo noa rā tāua Papi Willie te manaʻo tumu tā Ietu i faʻahiti. Alors, i roto i te ʻapi 901, tē nā ʻō ra, ʻo Ietu iho tē parau nei, ʻāhiri e faʻaroʻo tō ʻoutou. E tē nā ʻō ra te peʻe hopeʻa o te ʻīrava 20 ē, ʻaita roa e mea e ʻore e tiʻa ia ʻoutou. ʻEre, teie nei, i roto paʻi te hiʻoraʻa, te haʻapiʻiraʻa tei hōroʻahia mai ia tātou, parau mau tē vai ra te ʻenemi tē ʻohipa nei i roto i te faʻatāfifiraʻa, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia tupu, e aha paʻi tō ʻoe manaʻo i mua i te faʻahitiraʻa tā Ietu e te hinaʻaro o te Atua, ʻia tupu hoʻi teie ʻohipa mai te au iāna i te hinaʻaro. Papi Willie. E, ʻoia, Mai tāʻu i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o teie paraparauraʻa tā tātou i roto i te tahi mau manaʻo, e ʻua tē vai ra te tāfifiraʻa, e ʻua e hiʻo na au, e ʻua tē vai ra te tahi faʻaueraʻa nō te mea, ʻua nā-ʻō-hia te mau taʻata ʻĀti Iuta, tē vai ra te tahi mau hiʻoraʻa nō te mea, nā te mau ariʻi i pāpaʻi te tahi parau faʻaoti i hōroʻa mai ai i roto i te mau nūnaʻa i muri iho. Rave noa mai tātou i te tahi hiʻoraʻa mai roto mai te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te tohu. I roto i terā puta perofeta e roa, ʻaita vau i tāpaʻo mai te ʻapi. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, taiʻo atu nā roto i te reo pāpā. Nā ʻō ra ʻō nei, à ceux qui laissaient aller au découragement. Le prophète Aggée demanda : Est-ce le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrissées ? E ʻua tae ānei te taime e au ai ia ʻoutou ʻia faʻaea i roto i tō ʻoutou fare? Quand cette maison est détruite, i te taime e ʻaita e hiero faʻahou ʻua huʻahuʻa. Manaʻo paʻi terā o te Vārua o te tohu ē. Tē parau ra paʻi ʻōna, e nehenehe ānei ia ʻoutou ʻia faʻaea noa i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, i tō ʻoutou mātaʻitaʻiraʻa i te fare o te Atua ʻua oti huʻahuʻa? ʻAita ānei te reira manaʻo e haʻaparuparu atoʻa ra ia ʻoutou? E tē nā ʻō ra te manaʻo i muri iho mai ē, considérez attentivement vos voies. Pourquoi avez-vous fait si peu pour moi ? Nō te aha paʻi ʻoutou i rave hau atu ai nō ʻoutou, e ʻua iti rā tā ʻoutou raveraʻa nōʻu? Teie nei, ʻia haere mai ia tātou i raro mai, tē nā ʻō ra ē, pourquoi vous inquiétez-vous au sujet de vos demeures et vous à cause de ma maison qui est détruite ? Nō te aha paʻi ʻoutou i hōroʻa ai te taime rahi nō te paturaʻa i tō ʻoutou mau oraraʻa, e ʻaita rā ʻoutou i faʻanaho i te tahi taime nō te paturaʻa i te hiero o te Atua? I roto paʻi i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei paʻi te Vārua o te tohu i te faʻaʻohipa i te reira parau nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻIa nehenehe paʻi ia tātou ʻia ʻite mea rahi te ʻōpuaraʻa a te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e haʻatītīʻa mai ia tātou, ʻia fānaʻo i roto i te mau mea tā tātou e rave, ʻia nehenehe ā te tahi mau vārua taʻata ʻia ʻite i te Atua parau mau. ʻEre? Teie nei, mai te peu ē tē hinaʻaro nei te Atua i te tahi mau taʻata ʻia haere mai nō te haʻamori ʻāmuiraʻa ʻē o tātou i te Atua nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau mea atoʻa, nō te aha ia tātou e tauperepere ai tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te mea nō te haʻamaitaʻiraʻa noa i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha rā nō te faʻaʻohiparaʻa i te maitaʻi nō te Atua, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e haʻatītīʻa mai ia tātou ʻia ʻite i te Atua parau mau. ʻEre? I roto i teie manaʻo nei, tē hinaʻaro nei ia te manaʻo te taʻatoʻaraʻa i roto i te pae hopeʻa o teie parau nei, tē nā ʻō ra ē, à cause du message délivré par Aggée, toucha le cœur des chefs israélites et celui du peuple. Nā roto i te reira mau parau o tā te perofeta Hatai i hōroʻa, ʻua riro te reira i haʻapēpēraʻa i te māfatu o te feiā o tei arataʻi, i roto paʻi i te tupu maitaʻiraʻa o teie ʻohipa. Mai te peu ē ʻua faʻaea te paturaʻa, e tāpaʻo faʻaʻite ia ē, tē vai ra te tahi mea, ʻaita e ō faʻahou ra i roto i te feiā o tei patu. Te mea ʻo tei ō i roto i te feiā o tei patu, maoti rā ʻua hau aʻe tō rātou manaʻo i te paturaʻa i tō rātou oraraʻa, i te paturaʻa rā i te fare o te Atua. Teie nei, Papi Willie, māuruuru nō teie pāhonoraʻa, teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i teie uiraʻa, ʻo tei uihia mai teie pāpā, nehenehe ānei e hōroʻa i te paturaʻa fare pure i te hōʻē taiete? Nehenehe ānei, ʻaita ānei nehenehe, e? I roto i te parau mau, i roto paha i te reira tau, mai te peu e hoʻi roa tātou i roto i te anotau Faufaʻa Tahito, nā vai e patu i te hiero o te Atua, maoti rā, nā te pupu taʻata iho ā o te Atua. Amen. ʻEre? Alors, i roto i teie tau tā tātou e ora nei, e tau teie nō te ʻōhie. Teie nei, mai te peu e tau teie nō te ʻōhie, pauroa te taʻata tē fifi ra, mai te peu e tīaʻi tātou, e nā tātou iho ā e patu. E manaʻo terā nōʻu, ʻere? Mai te peu e nā tātou iho ā e patu, e aha ia te taime te hiero e ʻitehia ai? Teie nei, E aha paʻi ia te mahana tā tātou e faʻanaho nō te paturaʻa i teie hiero, mai te peu ē, e paturaʻa tā tātou e manaʻo ra nō teie hiero ʻia patuhia. Hōroʻa ia tātou hōʻē mahana, e riro ia pauroa tātou, ʻaita tā tātou e ʻohipa, nō te haere mai, nō te paturaʻa, e aha paʻi ia taua mahana. E mai te peu e haere tātou e patu i te fare i te reira mahana. Tē vai ra te harururaʻa o te mātini faʻarapu tīma. Terā paʻi mau taʻata e pārahi mai ra i pīhaʻi iho, tē māuruuru mai ra rātou i te reira ʻohipa. Nō reira, i hōroʻa-anaʻe-hia, i hōroʻa-anaʻe-hia ei rāpaeʻau nā te taiete rāpaeʻau e patu, ʻaita ia tā ʻoe mānianiaraʻa, ʻaita tā ʻoe mānianiaraʻa, nō te mea e taime ʻohipa mai te mōrī ra e tae atu i te Faraire. Tā tātou, tē hōroʻa nei tātou i tō tātou taime, nō te paturaʻa i te tahi tuhaʻa o tei ʻore e māʻa ia tātou, e ʻua hōroʻa tātou hōʻē mahana, e taua mahana ra, mai te peu e tanohia te férié ra, te reira atoʻa ia. Mai te peu e tei tanohia te férié ra, ʻo te mahana mātāmua ia o te hepetoma, tā tātou e au ia rave. Mai te peu e mahana mātāmua o te hepetoma, e mahana pureraʻa ia te reira nā te taʻatoʻaraʻa, e riri mai paha ia te reira mau taʻata, e manaʻo noa terā. Māuruuru, e tēnā e Fredo, tē vai ra tō ʻoe manaʻo nō te mea, ʻia hoʻi nei tātou i te pāpaʻiraʻa, ʻere? Tītauhia te mau tāvini o te Atua, nā rātou e patu i te hiero, ʻere? Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho i te uiraʻa, hou tāua e haere atu i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. Parau mau i roto i te anotau o te mau ʻāti Iuta e ʻōpua e patu teie patu, te hiero, nō te mea ʻua ʻite rātou i te mau taʻata hoʻi e parau au ē ʻo tē mataʻu i te Atua. ʻUa ʻite rātou te faufaʻa rahi paʻi o te parau o te hiero, mai te peu e ʻānoʻihia te mau faʻanahoraʻa atoʻa, e fifi ā te parau nō teie i muri iho, nō te mea ʻo rātou, e pohe rātou. E tō muri iho mai paʻi mau uʻi i muri mai, mai te peu e hōroʻahia te reira faʻanahoraʻa, mai te reira tā tātou i tuatāpapa ra i roto i te Ezera pene 4. Nehenehe te haʻamoriraʻa e fifi, ē? E, nō te mea, te ʻohipa e ravehia i muri mai, e mea ʻē roa ia, e te faʻanahoraʻa. Parau mau, te manaʻo teie e hōroʻa i roto i te taiete, manaʻo ē, ʻaita paʻi e tano, ʻaita atoʻa paha e tano roa e haere i reira. Mai te peu ē, e aha i tārere ai tā tātou mau faʻanahoraʻa, nō te meʻemeʻe o te ʻāʻau o te taʻata. Te ʻoreraʻa e faʻahoʻi, te ʻore e hōroʻa, te parau nō te mea, e fare teie nō te Atua. E aha i mau ai. Tē taiʻo mai ra ʻoe i te ʻīrava i ʻārau ai te parau nō te faʻaroʻo. Nō te mea tē iti ra te faʻaroʻo i roto i te oraraʻa o te mau taʻata, te mau mero, nō te tururaʻa i te ʻōpuaraʻa a te Atua i roto i terā ʻētāretia, terā ʻētāretia e hāmanihia ra i tōna fare. Nō te mea, ʻaita te faʻaroʻo mea itoito, nō te mea, ʻia hoʻi tātou i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, i roto i te faʻahitiraʻa a Hatai. Nō te aha, nō te mea, te mau tauihaʻa mai Papuronia mai, i faʻanahohia nō te patu, ʻua ravehia e te mau taʻata ʻāti Iuta e patu i tō rātou fare. ʻUa vaihohia, ʻua vaihohia te faʻanahoraʻa, paturaʻa i te fare o te Atua, i vai noa i te fare o te Atua, mea nō reira ʻo Hatai i faʻaara ai. Nā ʻō ra paʻi te mau pāpaʻiraʻa, e au e haʻamanaʻo maitaʻi. E aha te ʻohipa i ravehia e ʻoutou? Te tahi atoʻa te mau ʻohipa terā e tupu ra. E tē tupu atoʻa ra te reira mau ʻohipa. I teie mahana, mea ʻaita, pēnei, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa nō te ʻōpuaraʻa nō te patu, faʻatīohia i vāhi ʻē. E ʻo te ʻohipa atoʻa i ravehia i terā ra tau, ʻaita atoʻa i ātea ʻē i te ʻohipa i ravehia i terā ra tau, e te oraraʻa e tupu nei i teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou, i taere riʻi ai te parau nō te paturaʻa i te, terā rā, noa atu ā paʻi te mau haʻatāfifiraʻa. ʻUa tāpae ra hoʻi, nō te mea tē parau ra i te matahiti 515, ʻua oti te parau nō te hiero, ʻua nahonaho maitaʻi te parau nō te hiero. Teie nei, e tāfifihia ra, i roto i te parau nō te paturaʻa i te ʻāua. ʻĀua e haʻatihia ra i Ierutarema, e au ʻia pāruruhia teie nūnaʻa. Nō te mea ʻua ʻite tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, te tumu i tāpeʻa-roa-hia ai. Nō niʻa hoʻi i te tahi o te mau parau i pāpaʻihia e te mau taʻata hoʻi ra e vai ra i ʻō, haʻafifi ra, mā te pāpaʻi i te ariʻi ē, ʻae, te ʻohipa e ravehia ra, nō te mea e faʻaoti roa teie ʻāua, ʻo te ʻāua haʻati ra i te parau i Ierutarema, e ʻōpuaraʻa tā rātou mai te huru ē, e haʻahoʻi faʻahou mai ra rātou i niʻa i tō rātou tiʻaraʻa, e mai terā pūai tō ʻĪteraʻera i nā mua atu. Nō te mea e fifi ia te manaʻo o te ariʻi, nō reira te ariʻi i faʻatae i teie rata, mai teie hoʻi ariʻi tā tātou i paraparau, ia Arehetetateta, i pāpaʻi ai terā parau ē, ʻāfaʻi, E tāpeʻa roa te ʻōpuaraʻa i ʻō, nō te mea nō niʻa i te tahi o te mau parau. Tē taʻa ra ia tātou i te tahi o te mau parau, tē faʻahiti ra inanahi ra, tē vai ra paʻi te tahi o te mau parau i ʻōpuahia ra nā mua nei i roto i te oraraʻa o te fenua. E ʻōpua ra te tahi mau taeaʻe, mau tuahine hāmani i tā rātou fare pure haʻamori i te Atua. ʻUa ʻimi ra te tahi o te mau arataʻi fenua i roto hoʻi i te reira fenua, e ʻimi i te mau rāveʻa ʻia tāpeʻa, nō te mea e tiʻaturiraʻa ʻē tāna i roto i te haʻapaʻoraʻa ʻē, e tāpeʻa terā ʻōpuaraʻa. ʻAita rā e mau, nō te mea e nā te Atua teie ʻōpuaraʻa, tē taʻa ra ia tātou, ʻaita vau i ātea aʻe i te ʻohipa e tupu ra i te anotau ʻĪteraʻera. ʻAita e mau, nō te mea, i teie mahana tē haʻamori ra teie mau taeaʻe i roto i te fare nahonaho maitaʻi nō te Atua, noa atu ā terā mau haʻafifiraʻa, e tāpae hoʻi te ʻohipa a te Atua i te hopeʻa. Teie rā, teie e haʻafifihia nei, e ʻere faʻahou ā nō niʻa i te parau nō te hiero, haʻafifihia ra nō teie ʻāua. E tā tātou e ʻite hohonu roa atu i roto i te oraraʻa o Nehemia. E ʻere tātou e ʻite ai te ʻohiparaʻa paʻi o te Atua, noa atu ā te reira, i roto hoʻi i te tiʻaturiraʻa i teie mau taʻata arataʻi ra, e pāpū maitaʻi tō rātou, faʻahiti ra ʻoe ʻāraʻuaʻe, te parau nō te faʻaroʻo, mau feiā teie, tō rātou nehenehe parau te faito tō rātou faʻaroʻo, teie, ʻaita rātou i haʻapeʻapeʻa i te mau haʻahuehueraʻa, faʻahemaraʻa, haʻavareraʻa, mai roto mai i te tahi o te mau taʻata, nō te haʻatoparaʻa i te tiʻaturiraʻa o Nehemia, i tā tātou i ʻite nei ʻo Esetera, ʻaita atoʻa te reira mau taʻata i ʻōtohe noa. Noa atu e ariʻi mai muri mai, e ariʻi tō muri mai, e ariʻi tō muri mai nō te ʻōpuaraʻa e tāpeʻa, i te hoa te ʻohipa a te Atua e mau. Teie nei, te taeaʻe Alfredo, tē vai nei te mau nūnaʻa o te fenua, ʻoia, tē pāpaʻi i te mau rata pariraʻa i te mau ʻāti Iuta e tā rātou ʻohipa, nā mua roa ia Tariu. E hiʻo mai tātou i te Esetera i te pene 5, nā mua roa, e tē ʻite ra tātou, tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te parau nō te ʻohiparaʻa o te perofeta Hatai e ʻo Zekaria, e i niʻa iho paʻi te uiraʻa terā pāpā i rave aʻe nei, nehenehe ānei e hōroʻa i te ʻohipa i te hōʻē taiete. E tāmata tāua i te hiʻo, e aha rā tā te ʻīrava 5 o teie pene parau e faʻahiti nei, e tē faʻahiti ra, Esdras chapitre 5, verset 5, i te ʻapi 483, tē nā ʻō ra, tē hiʻo mai ra rā te mata o tō rātou Atua i te feiā paʻari ʻāti Iuta ra, e ʻaita atu ra rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra, e tae roa mai ra te parau ia Tariu. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho paʻi i teie faʻahitiraʻa tā te pāpaʻiraʻa Esetera, i niʻa iho paʻi i te ʻohipa ʻo tei hōroʻahia i roto i te mau tahuʻa, ʻia nehenehe teie ʻohipa ʻia ravehia, ʻia au te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou e, noa atu ā paʻi teie mau haʻafifiraʻa. Tae ra hoʻi i terā matahiti 520 i roto i te matahiti e ʻōpuahia ra e te haʻafifi, ʻua tae ra i terā matahiti 520, nō te mea tiʻa mai nei ʻo Tariu, ʻua pohe ia te taʻata ʻo Ahatura, nō te mea i roto i te ʻīrava 6 o te pene 5, o te pene 4 o te Esetera, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava, pene me ʻīrava 6, e parauhia ra ʻua tae ra i te hau Ahatura, nō te mea, teie ariʻi, ʻaita te parau o te Atua i roto i tōna tau faʻatere i haʻapūhara roa hia. Nō te mea, tē vai ra te mau ʻāti Iuta e ora ra i terā ra tau i roto i te faʻatereraʻa a te ariʻi, tē tiʻaturi ra rātou i te Atua, nō te mea, mea nā roto i te ʻōpuaraʻa o Nāmana, e haʻamou paʻi teie nūnaʻa. Mea, tē vai ra noa ra tō rātou tiʻa, mea te parau ra nō te Atua, ʻaita te parau o te Atua i roto i te matahiti i faʻaterehia e te taʻata i pūhara noa hia. Mea ʻo rātou noa tō rātou tiʻaturi mau ʻāti Iuta e ora i ʻō, e ʻua ora rā te mau ʻāti Iuta nā roto hoʻi i te ʻohipa i orahia e te metua hoʻovai, e mea metua, nā, maha, te reira metua nō te ʻoreraʻa paʻi te nūnaʻa e haʻamouhia. Teie rā, ʻua tae ra i roto i te matahiti nehenehe tātou e tiʻa mai ai te ariʻi o mea nei ʻo Tariu, e ʻōpua faʻahouhia ra nō te parau, e patu faʻahou i teie mea nei, teie hiero, te hiero, te haʻamoriraʻa a te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i roto i au hoʻi te faʻahitiraʻa i roto i te pene 5, e te parau ra, hiʻo mai ra te mata o te Atua. Noa atu ā te reira mau haʻafifiraʻa i roto i te tau o te mau matahiti i tiʻa mai te mau ariʻi, tae ra i te anotau o teie ariʻi o Tariu, i te mata noa ra te Atua, i niʻa i te ʻōpuaraʻa, nō te faʻaoti roa i te parau paturaʻa i te hiero o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, te ʻohipa paʻi a te Atua, e manaʻo paʻi te taʻata e mau. ʻAita e mau. Nō te mea, i teie mahana, e ʻōpua ana tātou i te ʻōpuaraʻa, e tē vai ra terā faʻaroʻo tā ʻoe e faʻahiti ra i roto i te Metia, i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻaita e mau. ʻAita e mau. ʻAita e mau. Noa atu e hau fenua tē haere mai, e tāpeʻa, ʻaita e mau. Noa atu e tiʻa ana te Atua. E ʻohipa mai rā te Atua i roto i tō rātou. Mea nō te ʻohipa rā, ʻaita e mau. ʻAita e mau te ʻohipa. Nō te mea nā te Atua te ʻōpuaraʻa. Māuruuru te taeaʻe Alfredo. Mami Germaine. ʻUa faʻaʻohipa te ʻenemi i tō rātou mana pūai atoʻa nō te tāpeʻa i te mau ʻohipa i Ierutarema. Teie nei, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa teie mana, e hiʻo mai na tāua i te ʻīrava 6 o teie pene 5 o te puta Etera, e aha mau rā te ʻohipa o tē ravehia e teie tāvana ʻo Tātanaʻi, e tē nā ʻō ra ē, teie te huru o te ʻereta i pāpaʻihia ra e Tātanaʻi, tāvana i teie nei pae pape, e ʻo Tetara Potanai, e tō rātou atoʻa rā ʻo Afaratateha, i teie nei pae pape, tā rātou i hāpono atu i te ariʻi ra ia Tariu. E tē taʻa ra ia tātou, Mami Germaine, i roto paʻi i te pene 4, mai te ʻīrava 11, e haere mai ai te ʻīrava 22, ʻua faʻaʻohipa rātou i te mau parau atoʻa nō te pātoʻiraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa i te ariʻi ē, e te ariʻi, mai te peu e fāriʻi ʻoe i teie faʻanahoraʻa nō te faʻaoti i te paturaʻa, e terā ia te mau fifi o tē tupu mai, Mami Germaine, te manaʻo tō. E, taua parau noa tātou teie mau pene parau, te pene 3, pene 4, pene 5, pene 6. Taua parau noa tātou. Tō tumu parau noa nei ia tā tātou e tuatāpapa nei, haere mai tō te manaʻo tō te ariʻi, tō teie ariʻi, haere mai te manaʻo tō te mau feiā tīmau pāpū i te parau nā te Atua, mau faʻaueraʻa hoʻi terā tā te Atua e faʻaue mai te mau taʻata haere i ʻō patu faʻahou ia te hiero, Ierutarema. E, ʻua ʻite tātou teie mau parau. Tē vai ra hoʻi te mau ariʻi ʻua pātoʻi, tē vai ra te mau ariʻi ʻua fāriʻi. Terā mea tā Fereto e parau ra, fāriʻi atu ra ʻo Tariu te mau faʻanahoraʻa i faʻauehia mai, e rave, ʻia ravehia. Nō te mea, mai terā hoʻi tā Fereto e parau ra ē, te ʻohipa a te Atua ʻaita e mau te taʻata e tāpeʻa, nā reira tātou parau. Nō reira ʻua taiʻo e terā ʻīrava i roto i te, ʻo e terā, ʻo teia. Tāpeʻa ʻīrava tā e parau ra ē, ʻaita e nehenehe hōʻē taʻata e pātoʻi mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua e faʻaue i tōna pupu taʻata. Pauroa te mau manaʻo i hōroʻahia mai roto ia rātou, e au ia rātou e haʻapaʻo maitaʻi nei te mau faʻaueraʻa. Teie nei. Claude, i roto tāua i Pita. ʻUa ʻite tātou teie mea, Etera te pene 4 ʻīrava 11, e haere roa mai e te mau ʻohipa i tupu. Teie nei, e uiraʻa paʻi e māmite mai ia tātou. E aha paʻi tō tātou huru teie mahana? Pātoʻi ānei tātou, ʻaore rā e mau pāpū ānei tātou tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo, terā te mau uiuiraʻa. Mau ʻohipa terā e tupu i roto i te mau puʻe tau terā tau, i roto ia Nehemia, ia Etera. Mau faʻanahoraʻa hoʻi terā, nō te mea, tē vai ra te tahi pae mea maitaʻi, tē vai ra te tahi pae mea ʻino. Hōʻē ā huru tō tātou teie mahana. E parau paʻi tātou ē, mau feiā tāhitohito paʻi teie mau feiā i terā mau tau, ā? Mau feiā terā ʻaita rātou e mātau tō te Atua huru, mau feiā terā ʻaita rātou e mātau i te haʻamori i te Atua, mau feiā terā ʻaita rātou e mātau e te ture i arataʻihia i te Atua. Teie nei, tō rātou pupu taʻata, nō reira, tō terā ʻīrava tā e parau mai ra. Te mata o te Atua, tei niʻa i tōna pupu taʻata haere noa ra, ʻaita e faʻaearaʻa. Noa atu hoʻi te mau tāhitohitoraʻa terā mau feiā mea. Te mata o te Atua, tei niʻa i teie mau pupu taʻata tōna. E tātou, teie mahana. Hōʻē ā huru Claude, ā? ʻUa ʻite tātou, ʻua ū tātou teie mau fifi, haere mai ē. Tei tuʻu hoʻi rā terā mau feiā i te ʻĒtārētia a te Atua. Tē vai ra te mau feiā tāhitohito, tē vai ra te mau feiā faʻahapa mai ia ʻoe. Mea faʻaoromaʻi teie tō ʻoe faʻaroʻo i teie taime. Nō reira, e hōroʻa mai te tiʻoraʻa nei ʻia Hatai rāua ʻo mea ʻo Tetaria, ʻo Terupapera, e ʻo mea ʻo Iotua. ʻUa tāpeʻa, ʻua mau pāpū rātou, noa atu mau pātoʻiraʻa e hana atu, ʻua tāpeʻa, ʻua faʻaea, ʻua faʻanahoraʻa, ʻua patu noa rātou, e te mea tā Feretu parau ra. E 515, ʻua oti paura te ʻohipa e te ravehia. E nei tātou teie mahana, e aha te ʻohipa? Nā ʻoe e faʻaoti tā te Atua ʻohipa. Nā tātou te mau feiā tei mau māʻiti i te parau nā te Atua. Tā te Atua e tiʻaturi nei ia tātou teie mahana e Claude. Tiʻaturi mai rā tō tātou Atua ia tātou, ʻia porohia te ʻevaneria, ʻia ora tō Pōrīnetia atoʻa, ʻia tae te mahana hoʻi mai tō tātou Fatu. Te reira te māmāti. Māuruuru, ā? Papi Willie, i roto paʻi teie manaʻo nō te pātoʻiraʻa i te mau ʻohipa, e te ui nei teie mau feiā pātoʻi i te mau tāvini, e tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 9, 10 e te 11 o te pene 5 o te puta Etera, tē nā ʻō ra, ʻua ui atu ra mātou i te feiā paʻari, nā ʻō atu ra mātou ē, nā vai i parau mai ia ʻoutou e patu i teie nei fare, i teie nei patu? ʻĪrava 10, e ʻua ui atu ra mātou ia rātou i te iʻoa a tō rātou feiā rarahi, ʻia pāpaʻi hoʻi mātou e ʻia faʻaʻite atu mātou ia ʻoe. E ʻīrava 11, e ʻua parau mai ra rātou, nā ʻō mai ra, e tāvini mātou nō te Atua o te raʻi e te fenua, e tē patu faʻahou nei i te fare i patuhia i tahito ē ra, nō te hōʻē ariʻi rahi o ʻĪteraʻera i patu e oti roa aʻera. E tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, Papi Willie ē, i mua paʻi te mau pātoʻitoʻiraʻa, mau uiraʻa o tei uihia i roto i teie pene parau, e tē faʻaʻite pāpū nei rātou ē, e tāvini mau rātou nō te Atua, nō te raveraʻa i teie patu o tei tītauhia e rātou i te rave. Papi Willie. ʻIa haere nei mai paʻi tātou i roto i te oraraʻa o teie mahana. Te oraraʻa o teie mahana, ʻaita tātou e nehenehe e patu noa i te fare mai te peu ē, ʻaita e faʻanahoraʻa nō roto mai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ānei, ʻaita e faʻanahoraʻa nō roto mai te faʻatereraʻa hau te fenua, mai te peu ē mau mea rarahi, ʻere? Mai te peu ē, ʻua ō te faʻatereraʻa o te ʻoire i roto, e tāpaʻo faʻaʻite ē, ʻaita te ʻoire hinaʻaro e patu noa i te oraraʻa, ʻaore rā te hōʻē fare, mā te ʻore e faʻarahi ai iāna. I ʻō nei paʻi i ʻō tātou nei teie mahana. E mai te peu e mau faʻanahoraʻa rarahi atu, e ō atoʻa ia te faʻatereraʻa hau fenua i roto. Teie nei, i ʻō nei, terā paʻi uiraʻa e tā, i roto i te ʻīrava 9 ē, nā vai paʻi i faʻaue ia ʻoutou e patu i te fare, e patu i te ʻāua? Teie nei, tē haere ra te pāhonoraʻa, nā te Atua o te raʻi. Nā te Atua. Te auraʻa, te mana noa ia, nō te paturaʻa i te hiero, e te ʻāua, nō ʻō mai ia i te Atua ra. Te auraʻa, ʻaita e uiraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua i terā tau. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou te faʻatereraʻa hau fenua i terā tau, faʻatereraʻa ariʻi ia, mai terā, mai tā te taeaʻe Fereto e faʻahiti ra. Teie nei, i roto i te faʻatereraʻa manahune nō te oraraʻa tīvira, tei te faʻatereraʻa ariʻi ia te mana. Teie nei, ʻaita ia tā te faʻatereraʻa ariʻi e mana nō te paturaʻa i te fare o te Atua, nō te mea, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa, e Atua Iehova tō rātou, ʻeiaha rā te Atua o te Iuta. Teie nei, teie e pāhonoraʻa i ʻō nei, nā te Atua o te raʻi tā mātou e tāvini nei, nōna te hiero tā mātou e hāmani ra. ʻIa hiʻo anaʻe mai rā tātou i roto paʻi i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Mai te peu e fāriʻi tātou i te tahi tauturu, mai roto mai te faʻatereraʻa hau fenua nō te hāmaniraʻa i tā tātou fare pureraʻa, fāito fifi te reira. ʻEre? Nō te mea, mai te peu e fāriʻi tātou i te tauturu nō roto mai te faʻatereraʻa a te hau fenua, tē vai ra ia te taime e tuʻu mai te hau fenua i tāna faʻanahoraʻa i roto i tā tātou faʻatereraʻa. Nō reira, mea huru fifi riʻi, mai tā tātou fare haʻapiʻiraʻa i teie mahana. Tā tātou fare haʻapiʻiraʻa i teie mahana, faʻaroʻo atu vau ē, tē vai ra te tahi tauturu nō roto mai te faʻatereraʻa hau fenua. E mai te peu e, nō roto mai te tahi tauturu o te fare haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻatereraʻa o te hau fenua, tē vai ra ia te taime e tiʻa mai te hau fenua, nō te hōroʻa mai tāna faʻatureraʻa, nō te mea, e tuhaʻa atoʻa tāna i roto. I roto rā i te paturaʻa i te hiero, mai tā tātou i ʻite, tā tātou i paraparau noa ana i roto i te Etera i te pene 4, te Etera i te pene 5, te Etera i te pene 6. E ʻite tātou i reira, mea nāfea te Atua te ʻohiparaʻa i roto i tōna mau tāvini, ʻia nehenehe te parau nō te paturaʻa i te hiero o te Atua, ʻia ʻore ʻia mau, e ʻia tupu nō te mea, e ʻōpuaraʻa te reira nā te Atua e ʻōpua ra. Māuruuru, ā? Ara, te Alfredo, i niʻa iho paʻi teie faʻaueraʻa nō ʻō mai te Atua ra, ʻia patu faʻahouhia te hiero, ʻia patuhia te patu, haʻati nei te hiero, e i roto i te ʻīrava 12 e te ʻīrava 13, te Alfredo, tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e piti ē, ʻia fāriʻihia atu ra te Atua o te raʻi e tō mātou hoʻi metua ra, ʻua hōroʻa atu ra ʻoia ia rātou i te rima o te ariʻi o Papuronia, o Nepukaneta, e Tarataio tei haʻaparari i teie nei fare, e ʻua hōpoi ʻē ra, ʻua hōpoi ʻē atu ra e te taʻata i Papuronia, e ʻīrava 13, tae aʻera rā i te matahiti mātāmua o te ariʻi o Papuronia o Turo, ʻua pāpaʻi te ariʻi ra o Turo i te ture, e ʻa patu faʻahou i taua fare o te Atua ra. E mea rave māmā noa i te ʻohipa, mai tā te tipa e manaʻo ra ē, e te pepeha. ʻEre, teie nei rā, ʻia haere tātou e haʻamori i tō tātou Atua, e ʻoi tātou ʻia haʻapāpū maitaʻi i tō tātou tiʻaraʻa i mua i tāna ʻohipa. Taeaʻe Alfredo. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa paʻi, i roto paʻi, hou paʻi teie nūnaʻa e ʻa faʻaʻiteʻitehia i te tumu hoa nō te aha, nō te mea tē parau ra te ʻīrava, ʻua faʻariri rātou i te nūnaʻa iho, ʻĪteraʻera, nūnaʻa ʻāti Iuta, ʻua faʻariri rātou i te Atua, e ʻo te tumu e hōroʻa ai te Atua i teie nūnaʻa i roto i te rima o Nepukaneta i te reira anotau. E tē taʻa ra ia tātou mai tā tātou i tuatāpapa nei, e tē haʻapāpū mai ra, e ʻua tae ra i te tau te ariʻi o Turo, nō te mea ʻua taui i te faʻanahoraʻa, te faʻatereraʻa ʻere faʻahou ā nā te parau nō te ariʻi nō Papuronia, nā te ariʻi rā nō roto mai i te tahi o te nūnaʻa ʻē, maori rā ia Metai rāua Peretia, maori rā ʻo Turo, i tae ra i tōna anotau, nō te mea ʻua faʻaea i roto hoʻi i te parau tohu, te parau ra paʻi te ariʻi o mea nei, o Taniera, ʻo ʻoe, e te ariʻi, e Nepukaneta, terā, e upoʻo ʻoe, e ʻauro, e tē taʻa ra ia tātou, ʻua tae ra i te faʻatereraʻa a te ariʻi o Turo, e tē taʻa ra ia tātou hōʻē ariʻi ʻētene teie, mai roto mai i teie nūnaʻa maori rā nō Peretia, Metai ʻo Peretia, e tē taʻa ra ia tātou ʻua hōroʻa faʻahou paʻi te Atua, e nehenehe parau, mea nā roto i teie taʻata ʻia fāriʻihia, ʻia patu faʻahou i teie hiero tei vāvāhihia e Nepukaneta. E tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi tā te ʻāʻamu e faʻatupu ra i teie mahana, ʻo tā te Pīpīria atoʻa e faʻaʻite ra i te ʻohipa atoʻa o tei tupu i terā ra tau. E tē taʻa ra ia tātou e te parau, te ʻāʻamu o teie ao, ʻaita atoʻa hoʻi e ātea ra i te faʻahitiraʻa tā te Pīpīria e faʻahiti ra ia tātou. E ʻua tano hoʻi tā te ʻāʻamu e faʻaʻite, e tae noa atu atoʻa i tā te parau a te Atua. E tē ʻite ra hoʻi tātou i roto hoʻi i te ʻīrava, e tē nā ʻō ra tātou, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻia fāriʻihia atu ra te Atua o te raʻi, ʻo tō rātou hui metua. Maori rā te feiā hoʻi nā mua atu ā, te mau metua, nehenehe parau ʻo tei pohepohe i Papuronia, e ʻua hōroʻahia rā te fānaʻo, i roto hoʻi i te mau metua ʻo tei hoʻi mai, tae noa atu i te tahi o te mau taʻata, nō te patu faʻahou ra i te anotau o Turo. Taeaʻe Alfredo, faʻanaho mea niniu tā tāua. Alo? Alo? Alo, ʻia ora na, ʻia ora na, ʻorometua mā. E, ʻia ora na. Māuruuru, māuruuru tātou fārerei faʻahou ra, mea roa tō tīaʻi noa ra ia ʻoutou ʻia fāura faʻahou mai. Māuiui tō ʻāʻau tīaʻi noa ra, tiu roa i noa. ʻAuaʻe maoti terā mau rāveʻa mai te paʻi ia tā ʻoutou paʻi e tauturu mai ra ia mātou. Vau atoʻa teie mahana, tē hinaʻaro atoʻa ra vau e ʻia faʻaʻite mai ʻoutou, ʻorometua mā. Teie parau, tei roto paʻi ia te Itaia te pene 65, nā ʻoutou paʻi haʻamāramarama mai iāʻu. Pene, Isaia pene 65, e ʻīrava 22. E oti nā, Isaia pene 66, ʻīrava 1 e 2. Haʻamāramarama mai na ʻoe iāʻu, ʻorometua Willie, s'il te plaît, te reira noa. Māuruuru. Alfredo. Isaia 62, Papi. E 66, ʻīrava 22. Isaia e 66, ʻīrava 1. Isaia. ʻOia, manaʻo ʻāraʻu e paha. Taime pāhonohia atu, e? Bon, faʻaineine noa atu e tātou i te pāhonoraʻa te pāpā, ā? Tē faʻahiti nei, Mami Germaine, i roto i te pene 6 o te puta Etera, i te pāhonoraʻa, nō te mea, i muri i te mau uiuiraʻa e au ʻia tonohia teie mau taʻata nei nō te haere pāheru, e aha rā te faʻaotiraʻa o te faʻaotihia, mua o te faʻatupuhia te ariʻi ra ʻo Tariu, i te hōʻē ture. I roto i te pene 6 te ʻīrava mātāmua te 2 e te 3, e te puta Etera, alors Esdras chapitre 6, versets 1, 2 et 3, i te ʻāpi 484, e tē nā ʻō ra, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi ra ʻo Tariu i te hōʻē ture e ʻimi i roto i te piha vairaʻa parau, i te vāhi vaihohia ai te taoʻa i Papuronia, ʻite ihora i Atemeta, i te fare o te ariʻi, i te fenua o te Metai, e te hōʻē ʻōtaro parau, e te parau atoʻa i roto i te nā-ʻō-raʻa-hia ē, ʻīrava 3, tei te matahiti mātāmua o te ariʻi ra ʻo Turo, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi ra ʻo Turo i te hōʻē ture i te fare o te Atua i Ierutarema, ʻia patu faʻahouhia taua fare ra, i te vāhi tā rātou i hōpoi i te tūtia ra, e ʻia haʻamau-hua-hia te niu i taua fare ra, e 60 te tūpiti i te teitei, e 60 hoʻi te tūpiti i te ʻaʻano. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, Mami Germaine nei, tē vai nei te mau faʻaotiraʻa. Mau parau o tei pāpaʻihia, e ʻua ʻiriti-faʻahou-hia mai te mau faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe paʻi te mau parau ʻia vai, nō te mea, te tahi mau taime paraparau noa aʻe tātou, e nehenehe e moʻe. ʻIa pāpaʻihia rā te mau parau, e vai ia ʻōna, e tae ana i te hōʻē taime, e nehenehe tātou ʻia taiʻo faʻahou mai tā tātou e taiʻo nei, te parau nā te Atua, Mami Germaine. Nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra ia tātou ē, e aha rā tei pāpaʻihia. Mami Germaine. Te reira hoʻi te taime e mau hoʻi ia tātou te tahi mau pene parau, te mau ʻīrava i tō tātou feruriraʻa mai tā tātou hoʻi mātau. Mai te vai ra te tahi mau pene, mau tumu parau, te mau parau, te parau nā te Atua. E ʻite hoʻi mau ʻāʻau ia tātou. Terā rā, tā Ietu e parau ē, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Nā ʻō nei, ʻaita e mārō ra ia tātou, e pō hoʻi tātou, e tāmau ʻāʻau pauroa teie mau parau, terā rā. I roto paʻi i teie tātararaʻa tā ʻoe e taiʻo mai atu i te Etera te pene 4 ʻīrava 1, haere roa ʻīrava 3 faʻaea. Mea rahi te mau faʻanahoraʻa i tupu i terā tau, ā? Te tau o Turo. E tē nā ʻō ra paʻi ē, tei te matahiti mātāmua o te ariʻi ra ʻo Turo, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi ʻo Turo te hōʻē ture i te fare o te Atua i Ierutarema, nō te patu faʻahou ra i te hiero o te Atua. E terā rā, tē vai ra te mau pōtaro i roto, nō te faʻanahoraʻa i te ʻohipa a te Atua. Pēnei, i roto i muri mai paʻi ia Tariu, i reira paʻi e ʻiteraʻahia te mau pōtaro i roto i teie mau fare i vaihia i Papuronia. Ā? E parau paʻi tātou e Claude. Pāʻani anaʻe tātou i te parau nā te Atua, hia tātararaʻahia, e ʻite ia hoʻi ia tātou, nō reira teie mau pene parau, terā mau pene parau nā te hiti, te parau nā te Atua. E nā te parau nā te Atua hoʻi e tātara mai ē, tei ʻō te vairaʻa o terā pene, tei ʻō te vairaʻa o te pene parau, tei ʻō te vairaʻa o te pene parau. Nō reira, e tuatāpapa anaʻe tātou, e ʻite nehenehe, e ʻite haere noa ai ē, e te tope, e rau, e roro te tāpiraʻa tāpati e tuʻu anaʻe mai tō tātou mau tōmite ʻĒtārētia teie mau pene parau. ʻEita haere noa i reira, ʻeita matara. Mea tuatāpapa na ʻoe, haere ʻoe i te parau nā te Atua. Nāna e faʻahoro, nā terā parau ʻīrava i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nāna e faʻahoro, ʻoia atoʻa ia te mau ʻohipa i tupu i roto i terā tau, te mau ariʻi ʻo Turo. Nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e aha rā te faʻaotiraʻa o tei ravehia, nō te haʻamanaraʻa i te mau manaʻo, ʻohipa tei tupu terā tau. Nā, Mīsera, mea nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai te pene parau tei hōroʻahia mai te pāpā. Itaia. Itaia pene, Itaia pene 66, ʻīrava 22, e Itaia pene 66, ʻīrava 1, ʻia au tā terā tamaiti paraparau mai ra ia tātou. Itaia 65? 66. Itaia 66, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai te raʻi ʻāpī nei, e te fenua ʻāpī tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai i mua iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova, e vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa. Teie nei, Papi Willie, i mua i teie ʻīrava nei, ʻaita tā tātou taime e rahi roa. ʻIa taiʻo tātou i teie pene parau i te Itaia pene 66. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama i teie pene parau, Papi Willie, tē faʻahiti nei te pāhonoraʻa o tā tātou pene parau e te Itaia, e te uiraʻa a te pāpā. Tē nā ʻō ra teie manaʻo teie pene parau ē, e haʻamori iā Iehova mā te haʻavare ʻore. ʻEre? E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, Papi Willie, ʻia au paʻi te uiraʻa a te pāpā, nō niʻa iho i teie puta Itaia. ʻAita tō tātou e taime roa, tē toe nei e 3 miniti e toe nei, teie nei tāmata tātou i te tātara haʻapoto noa i te manaʻo ā. I roto i teie pene parau nei, te pene 66, tē nā ʻō ra paʻi e haʻamori iā Iehova mā te haʻavare ʻore. Teie nei i hoʻi mai tātou i roto i teie ʻīrava 22, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, mai te raʻi ʻāpī nei hoʻi e te fenua ʻāpī, tāʻu e hāmani, e vai tāmau mai ai iāʻu nei, tē nā reira mai ra Iehova. E vai tāmau mai ā tō ʻoutou huaʻai, e tō ʻoutou iʻoa. E riro hoʻi ē mai te marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, e mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai o te taʻata atoʻa e haʻamori mai ai i taʻu aro i mua i te aro, tē parau mai ra ʻo Iehova. Roto i teie manaʻo nei, e manaʻo teie tā tātou e riro paha. Te taime e ʻoto mai te reira mau paraparauraʻa i roto i tā tātou putuputuraʻa. E parau teie tā te Atua e hinaʻaro e haʻapāpū mai iā tātou, mai roto mai i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo i teie mahana, mai te peu ē, tē tīaʻi ra tātou, ʻaore rā, tē hōroʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa iā tātou i roto i te parau nō te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī tā te Atua i hāmani, e vai mau mai ā ia, e te reira, i mua i taʻu aro, tē nā reira mai ra Iehova. E aha teie mea? Te raʻi ʻāpī e te fenua ʻāpī, tā te Atua ia e hinaʻaro ra e vaiiho nō te taʻata atoʻa ʻo tei hinaʻaro e haʻamori i te Atua i teie mahana. Tē nā ʻō ra ʻō nei ē, e vai tāmau mai ā ia tō ʻoutou huaʻai. Huaʻai aha? Huaʻai ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Mai tā te Atua i tuʻu mai i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua māʻiti te Atua i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e nūnaʻa e ʻāfaʻi i te parau mau i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e haʻatītīʻa mai i ʻĪteraʻera. ʻUa ʻite ra tātou ē tē vai ra te taime e ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i taʻua faʻahou mai tā tātou i tuatāpapa mai i te moni rere mahana piti. E ʻia tae mai tātou i ʻō nei, e ʻite ia tātou ē te feiā anaʻe ʻo tei ʻāmuihia i roto i te huaʻai o te Atua, tā te Atua e faʻaora. Roto i te 23, tē nā ʻō ra, e riro hoʻi mai te tahi marama ʻāpī e tae noa atu i te tahi marama ʻāpī, e mai te tāpati e tae noa atu i te tahi tāpati, ʻo te haereʻa mai o te taʻata atoʻa e haʻamori mai ai i mua i taʻu aro, tē parau mai ra ʻo Iehova. Te mahana tāpati, tā tātou mahana tāpati e haʻapaʻo nei i raro i teie mahana, e tae roa ʻōna i te haʻamoriraʻa i mua i te Atua i roto i te fenua ʻāpī e vai ra, e tīaʻi mai ra ia tātou. Māuruuru, māuruuru Papi Willie. Te taeaʻe Fredo nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō niʻa iho i te tumu parau ʻua faʻaea te mau ʻohipa, tē faʻahiti nei teie manaʻo i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻia tae mai te mau pātoʻiraʻa i rotopū ia tātou, e te ʻohipa o tā tātou i tiʻaturi ʻo te Atua tei piʻi mai ia tātou e rave. E riro ā i te uiui i te feiā, i te feiā, i te arataʻiraʻa a te Atua, e fāriʻi ʻōhie noa tātou, e ʻua hape tātou, nā te mataʻu e haʻaparuparu i tō tātou vārua, e i riro te manaʻo e te tōʻaruʻaru i te mau ʻaitaraʻa e tūtunu i niʻa i te mana pūai o tō tātou Atua. E mai tā tātou i faʻahiti rau aʻera, hōʻē noa mea ʻo tē tūraʻi ia tātou ʻia tūtunu i tō tātou manaʻo i niʻa i tō tātou Atua, te tiʻaturi e te faʻaroʻo, Fredo, e nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻohipa a te Atua i niʻa iho i tōna vairaʻa mau. ʻOia, ʻia au i te hiʻoraʻa, te manaʻo o te parau a te Atua i roto i te faʻahitiraʻa a Hatai, nō te mea, mea nā roto hoʻi te mau haʻafifiraʻa, nō te mea, ʻeiaha te moʻe ia tātou, e ʻere noa te ʻōpuaraʻa e haʻamau i te ʻohipa paturaʻa, e nō roto noa mai te mau taʻata e haʻati ra, nō roto atoʻa hoʻi i te nūnaʻa iho o te Atua. Nō te mea te parau ra i ʻārau aʻe, e te mau taihaʻa i faʻanahohia nō te patu, ʻua rave atoʻahia nā rātou nō te patu i tō rātou fare. E tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i te hiʻoraʻa, e tē taʻa ra ia tātou, e maoti rā, te manaʻo paʻi, mai roto mai te perofeta Hatai, ʻo tē haere atu paraparau ai ia rātou, hoʻi faʻahou mai rā te reira manaʻo i roto ia rātou, ʻua hape rātou. Te ʻohipa tā rātou i rave, e hoʻi rātou. Tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa a Hatai, e mataʻu iho ra rātou i te Atua. Te auraʻa, te ʻohipa tā rātou i rave, ʻaita paʻi, ʻua ʻite rātou, ʻaita paʻi e tiʻa. Hoʻi faʻahou mai te reira feruriraʻa i roto ia rātou, hape rātou, e au rātou ʻia hoʻi faʻahou i te Atua, ʻia faʻaoti roa, te auraʻa, e hoʻi te tātarahaparaʻa e ani i te Atua. Nō te mea i roto i tā tātou taiʻoraʻa e ʻārau aʻe, tē ʻite ra tātou, mea nā roto i te ʻohipa i ravehia e tō rātou mau metua, i hōpoitītihia ai, e aha te ʻohipa i ravehia, e hara. Te ʻino i ravehia e rātou, i hōpoitītihia e rātou i rāpae mai i roto i te fenua. Nā roto rā i te aroha o te Atua, faʻahoʻi faʻahou mai nei rātou, mea nā roto i te ariʻi ʻo Turo e patu i te hiero tei vāvāhihia e Nepukaneta, e tē taʻa ra ia tātou, i roto i te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, e noa atu ā paʻi terā parau e tāpeʻa i te ʻōpuaraʻa, e nā roto i te tahi pae mai, e nā roto i te tahi mau ariʻi, faʻahoʻi faʻahou mai nō te patu i te hiero o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, te tahi mau taime mai tā ʻoe manaʻo ra, parau ra e ʻārau aʻe. Nō te mau ʻōpuaraʻa a te Atua i te taime, e te parau ra hoʻi i roto i te faʻahitiraʻa a Itaia, te manaʻo o te Atua, e ʻere paʻi mai te manaʻo o te taʻata. Nō reira e parau ai te Atua, tō manaʻo, e ʻere mai te manaʻo tōʻu e manaʻo ra. Te taime e manaʻo ra tātou nā roto i te reira mau ʻohipa, e faʻaea te ʻohipa a te Atua. Te manaʻo ra te Atua ʻia ʻimi ra te Atua, e aha nā te ʻimi o te Atua, e faʻanaho hoʻi te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa, nā roto i te tahi mau taʻata, faʻatupu faʻahou mai i tāna ʻōpuaraʻa. Māuruuru nō teie manaʻo pūʻohu, ʻua here mau ʻo tae atu ā tātou i te hopeʻa roa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻo maitaʻi mai i te haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana. Ananahi tātou fārerei faʻahou ai i roto i te haʻapiʻiraʻa mai e toru mahana teie nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻua māʻiti te Atua ia Etera, ʻua māʻiti te Atua ia Nehemia, e ananahi tātou e paraparau atu ai i te parau nō Nehemia, e aha mau te ʻohipa tā Nehemia e rave i roto i te tiʻaturiraʻa tāna i tiʻaturi i tōna Atua, nō te faʻatupu mau raʻa i te ʻohipa tā te Atua i tītau ia tātou i te rave. ʻIa maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, te mau hoa here, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo raro, e pure tātou i tō tātou Atua. E tō mātou Metua i te raʻi ra, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi nei, haʻamaitaʻi mai ʻoe i te feiā atoʻa o tei faʻaroʻo faʻahou i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa, e nā roto i te mau ʻohipa o tei faʻaineinehia nō te faʻanavaʻi faʻahouraʻa i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria, ʻeiaha noa i roto i te mau ʻutuāfare, i roto roa rā i te mau taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite nā roto i te rāveʻa roro uira o tei faʻaʻohipa i te mahana, tā ʻoe ʻevaneria ʻia porohia i roto i te mau vārua taʻata atoʻa. E nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe i teie tō parau, nō te mea, tō parau nei te parau mau, e ani atu mātou te reira, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene.